Ассаламу Ӏалайкум. Иштта поле тӀе деши вайн лаха веанчара, оха металлоискатель лаьцна шун видео йоккхуш хӀума дийр ду аса. ХӀунда хаттарш дуккха а дара, хӀун доьхуй, мичара эций, болх муха бо цо. ХӀара кхуьнан цӀе Garrett AC250 ю. ХӀара для новичка гӀоле хир ю аьлла. Иштта эцна хӀума ю хӀара, со новичок ву балха тӀехь. Болх аьлла, болх а бац, просто дан хӀума доцуш ара а ваьлла лелаш, цхьа иштта лелайо хӀара. Первый йоккхунца дерг, масала, болх бан волуш волу стаг. Цо хӀун дан деза? ХӀара кабель юй, хӀара кабель дика тӀекъевлина хила езаш ю. Цхьа лесташ хила езаш яц, цхьа движение хила езаш яц, дика кху меттара дика тӀекъевлина, мели а йоцуш, ласта йиш йолуш яц. Лесташ хилчи, хьан генах, цхьацца буццах дӀахьакхаелчи, цо сигналаш лур ю лишний. Цундела дика укрепить ян езаш ю и кабель. ТӀаккха хӀара новичокан хӀара хьал довза гӀо, болх муха бо, дика хӀума ю хӀара, хӀара Garrett AC250. ТӀаккха, масала, хӀара вайн дӀаяйина ю кхара хӀинца. Хьуна ша дика сайна а ца девза, суна дерриг шуна дийца, амма цхьадолу хӀуманаш сайна хуург дуьйцур ду аса. ХӀокху кнопко хӀара хьалатайо. Кху тӀехь муха ю хьуна: All Metal, Жемерли, Custom, Helix, Coin аьлла иштта яздина ю уьш. ТӀаккха желательно для новичка. ХӀара болх бан волуш ша. ХӀара иштта лоцур ю вай. All Metal хӀоттийна, Tout le métal, все металлы хӀоттийна. И окхара дискриминация ю. Дика къаьста ца къаьста, аса дискриминация ю метта. Иза пеара дуьххьарлера кхоъ ю, итт метта шкала ю-кх цо гайча. ХӀара дуьххьарлера кхоъ а дӀаяьккхича гӀоле хир ду. ХӀунда аьлча цхьа эрна йолу эчиг хӀума а ю, цхьа яккхий эчигаш, кегий эчигаш хьалийца цо. Иштта хӀокху тӀехь лаьтташ хилча, хӀорш а дӀайоху. Амма тхо цхьа герз лохуш араваьлла лелаш волу стаг вуй цхьа, цунна уьш йита мегар ду, хӀунда аьлча герзана, на металл цуьнга хилийта, цуьнга реакция цуьнга хилийта. ТӀаккха дӀайоккхур доцу дийцича. ХӀара модда, окху иштта лела хӀо суна английский мотт ца хаьара, если бижутерия там, золото, иштта цхьа движение ю-кх цуьнан. Къастамаш боху цо. Шуна къаьсташ яц суна дика. Суна ца къаьста. ТӀаккха хӀара шкала ю. ХӀокху шкала хӀара кхоъ юхаяккхича, иштта юхаяккхича гӀоле хир ду. Я кхоъ, я шиъ. ХӀунда аьлча тоже дӀахьакхаелча, цуьнга эрна гӀовгӀанаш ца яйта. ХӀара иштта тӀетоьхна хилча, любой бецах дӀахьакхаелча, цо сигналаш йо цо. Сигналаш йо цунна бецах дӀахьакхаелча. Амма вай хӀара юхайоккху, и кхоъ, тӀаккха цо сигнал ца йо. Иштта хьал ду. ТӀаккха яра хӀара шкала ю-кх хӀара. Цуьнан кӀорге мел ю гайта хӀокху шкалано. Шиъ елахь, дукха кӀорге яцара, йиъ, ялх сантиметраш хир ю-кх уьш. Шиъ елахь лекхахь ю, и мел а лекхахь. Иштта вахь чу, ну, короче, кхеттахь шу су боху. ХӀара кӀорге гайта шу цуьнан. ХӀара хӀинца шуна эчиг карайо-кх. Чу вахь кхоьссина. Гайта. Масала, хӀара хӀума ю-кх вайга, хӀара хӀума аса ма хӀора делахь хӀума елахь. Я цхьа шайба елахь цхьа ийми. Вахь кхоьссина вай. Эцци вахь кхоьссина. ХӀинца цо хьалеций. ХӀара гайчу хьалаьцна цо. Как драгоценный металл гайта цо. Гуш ю, меттехь гайта цо, как драгоценный металл гайта цо. ТӀаккха хӀара вай йийцина хӀара пинпонт тӀетаӀа вай. Сигналаш гайта цо вай, мичахь цо лаьтта кӀелахь хили. Масала, сигнал тӀетайо вай цунна. Эцу сигнало прямо цунна тӀе вуьгу хьо. Иштта цунна нисса тӀе лаьтташ. Вот цунна нисса, эцунна тӀе вуьгу хьо цо. ХӀара тӀетаьӀча. Вот. Ахьа нисса определить йина. ТӀаккха хьуна ахка атта ду. Иштта. Хьал ду-кх. ТӀаккха кхин хӀун дара кхунах? Ну, цо хӀокху мани гайташ ю, 1 сантим, 10 сантим, 25 сантим. Иштта хӀара монеташ гайта-кх цо. Типа, драгоценность хила мега бохуш, на монета йиллина лохуш велахь. Цуьнан размерехь хила тарло и, и хила тарло и олий, и хьал ду шуна цунах дерг. ТӀаккха хӀара шен Ӏемина ваьлча, хӀара мелла а лело Ӏемина ваьлча, и катушка хийцар гӀоле ду, глубина хӀума, цуьнга лацийта гӀоле хир ду шуна катушка хийцар. Катушки мах где-то хӀокху шен аппарата болу мах хуьлу. Ну, 150 евро буй те моьтту цӀенниг а оьцуш хилча. ХӀокху аппарата шен мах 230 евро бу, доставка плюс 20 евро, 250 евро хьалаюьсу шуна хӀара. Дан хӀума доцуш, цхьа чохь висича, сагатделча араваьлла лела. Иштта самукъане хӀума ю хӀара. Цхьа природа а ву. Волавала. Нехан палеш ю. Вай цӀахь делахьара, ма атта хир дара хӀара, иштта миччахь дӀа а хӀоьттина йийрара. Амма кхара кхузахь ца яйта шайн башмаш тӀехь. Хьан цхьа тӀе вагӀахь. Бехк ма баккхалахь, дӀагӀур ву аьлла, хьан веана, дан хӀума доцуш дӀалелаш ву. Иштта хьал ду, хаттар делахь, цунна жоп лур ду ас, кхин бакъдерг дийцича. Кхин дукха хӀума суна а ца хаьа, шайна хууш дерг аша яздича дика ма хир ду соьга, шайн комментареш чу. Дика хир ду тӀаккха, кхунах пайда эццахь, шайна пайда хилира аьлла аша, ца хиллехь, ца хилира аьлла аша. Массеран вайн Дала аьтту бойла. Ассаламу Ӏалайкум.